Веза-сийлахь волчу АллахӀ Дала къобалдойла вай рузба. Иштта вай кхидолу хаза хин долуш долу Ӏибадаташ Дала къобалдойла. Вай рузбанаш Дала къобалдойла, ламазаш Дала къобалдойла. ТӀаьхьа масийтта хьехамехь вай дийцира цхьана табиӀин хьокъехь. Ибн МасӀуд шен хьокъехь аьлларг вара иза. Делан элчанна хьо гича, ма дукха везар вара цунна хьо. Хьо ган массаза го Делах кхоьруш хила болуш болу нах дага ма богӀу шена аьлла хила волуш волу къонах РабиӀ вара, Хусайман кӀант вара иза. Вай цигахь дийцира бусалба стаг муха хила веза аьлча. Бусалба стаг муха хила веза, вайна хьагайтина хьалха дӀабаханчара асхьабаш а, цу тӀаьхьа баьхкинчара а, шаьш гича, Дела дагавогӀуш хила везаш ву бусалба стаг. Ша гича, шегахь долуш долчу хьоле ойла йойтуш хила везаш ву бусалба стаг, аьлла дийцира вай. ХӀораммо шега а хаттар дан деза-кх. Ша вайча нахана, ша вуьйш хила болуш болчу нахана, ша гича хӀун дагадогӀу те аьлла, хӀораммо а шен хьоле хьажа а хьаьжна, шен хьал а нагахь санна нийса далахь, хастам беш кхин тӀетаьӀар ву иза. Нагахь санна нийса дацахь, ша гича кхин хӀума дагадогӀуш, Делах кхоьруш хила болуш болу нах дага ца богӀуш, я Дела дага ца вогӀуш балахь, шен хьал а нисдан дезаш ду хӀора а бусалба стага а. Сийлахьчу АллахӀ Дала Ша реза волчу кепара ийманца нисдойла вай. وعندما نتحدث عن أهم الشخصيات في التاريخ الإسلامي، ислам деачхьана дуьйна, хӀара беркате хила долуш долу хӀара дин хьан гучудаьллачхьана дуьйна, дуккха а дика нах, цӀена нах, беркате нах гучубийлина. ХӀо сахьт кхаччалц, вайн хан тӀе кхаччалц бийлина уьш. Къематде кхаччалц хир а бу уьш. Бусалба динехь гӀарабевлла хила болуш болу дика нах аьлла вай дийца долийчи, سيأتي على عقولنا الكثير من الأسماء. Вай коьрта чу йогӀу дуккха цӀераш, дуккха дика нах, дуккха Ӏелам нах, дуккха Далла Ӏибадат деш хила болуш болу нах, дуккха нах коьрта цӀераш йогӀу вайн даг чу. Делахь а, вай бийца баьккхичи, бусалба динехь болуш болу къонахой, тӀемалой гучубаьхча вай, уьш бийца вай долийчи, вайн уггаре хьалха бусалба динехь а вайн коьрта чу вогу мила ву? Халид ибн Валид ву. АллахӀ реза хуьлийла цунна. Халид дагавогӀу вайна, хӀунда аьлча فارس الإسلام، صاحب الفتوحات العظيمة. И ву хьуна бусалба стаг къонах ву иза, бусалба дин къонах ву иза. Бусалба дин гӀараваьлла, шен цӀа яхана хила волуш волу тӀемало ву иза. Яккхий шахьарш, баккхий мехкаш схьабаьхнарг ву иза. والمواقف الكبيرة في المعارك, тӀемашкахь тамашийна шегара белхаш гайтина стаг ву иза. Мила ву те и Халид ибн Валид? Вайна вовзий те и къонах? Цуьнан дахар довзий те вай? Цул тӀаьхьа вайна и вовза а вевзина, вай доьзалшка цхьаммо а Халид вийциний те вай? Тахана хаттар дейша. Цкъа хьайн дахарехь охьа а хиъна, хьайн кӀентий тӀе а гулбина, цкъа Халид вийциний ахь царна? Ванах, вуй те вайн юкъахь цхьа а иза? Ма боккха бу иза тахана ойла йича. Цхьа а вац ала ваьхьар вац, делахь пӀелгаш тӀехь багара балбалахь кхин хир бац-кх вайна уьш. И ду вай бохург, бусалба вежарий, и Халидара бийца безаш бу вайн тӀекхуьуш хила болуш болу къонахойшна. И Халидара хаза бан безаш бу. Церан гӀиллакхаш, церан майралла, церан доьналла, церан къонахалла йовзийта езаш ю царна. Царах масал эцийта хьовса дезаш ду вай. Вай тӀаьхьа дисна вай дин довзарехь. Вайна ца вевза, Халид ца вевза вайна. Уггар чӀогӀа вайна вовза везаш хила волуш волу вайн элча Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и а ца вевза вайна. Я яхьамо гӀерташ а дац вай, я ладогӀа гӀерташ а дац вай, я дагалаца гӀерташ а дац вай, я книга йоьшуш а дац вай. Вай шадерриш а ах набарш кхетта, ах семи долуш дӀа Ӏаш ду-кх вай. Вай дин ду хӀара. И Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вайна веза везаш ву иза, АллахӀ Дала и веза а везийла шуна, цуьнан муьтӀахь хилийла шу, цуьнан сий дойла аша, цуьнан лерам бойла аша, цуьнан къамел лардойла аша аьлла ваийтина волу Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьуна и муха везар ву, цунах лаьцна хьуна хӀумма хууш ца хилча. И ду вай галдаьлларг. Асхьабаш, Дела реза хила царна, олу вай, хӀан цхьа сахьаби вийцахь аьлла, юьххьера дуьйна. Цуьнан краткий содержание, цуьнан дахар эр ду-кх цунах, йийцахь аьлча, цхьа сахьаби вийца ца хаьа вай. ТӀаккха вай доьзалшна хӀун Ӏамор ду? ХӀунда дисина вай уьш тӀехь? ХӀунда ца Ӏамийна вай? ХӀинца мукъа а Ӏамадай вай, вешан ийманаш тадалийтархьама. Цундела хӀара къонахой нагахь санна вай бицбой, вайн дика бохур болуш бац. ХӀара къонахой вайн бовза безаш бу шуна, кхера хьелаш, хӀокхара, хӀара ислам вайна хьакхачийта, шайн даьхнаш, шайн синош а ца кхоош, шайн мел долуш долу хӀара дуьне охьа а диллина, цара бина хила болуш болу белхаш, цара бина хьехамаш, цара бина хила болуш болу тӀемаш, хӀара ислам даржийтархьама кху латта букъ, хӀара беркат даржийтархьама, АллахӀ Дела цхьаъ вайтийтархьама, цара хьегна долуш цкъа вайна довза дезаш ду, вайна уьш бовза безаш бу. Мила ву те Халид? АллахӀ реза хуьлда цунна. Абу Сулайман, Сулайманан да, Валидан кӀант ву иза, и Валид МугӀират кӀант ву иза, ал-Махзуми ал-Къураши волуш. Сахьабийюн джалилун, лераме сахьаби ву иза. Ва къаидун Ӏаскарий, эскархо, эскар хьалхаваьлла стаг ву иза. Лаккъабаху Расулуллахи саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, эскар боху цунна дика а бойзу дела, и хьекъал долуш тӀемало а волу дела, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цӀе а тиллира цунна Сайфуллахил Маслул, баттара даьккхина, керста нахана Дала тӀетесна тур ду хьо аьлла. И цӀе яккха-м хьан боккха-боккха гӀовш тоха беза, Делан Элчано иза шена цӀе тилла. Мух-мухо цуьнгара цхьа кӀезиг хӀума даьлла тиллина цӀе ма яц иза. واشتهر بعبقريته في التخطيط العسكري وبراعته في قيادة جيوش المسلمين في حروب الردة وفتح العراق والشام. И вара хьуна чӀогӀа хьекъал долуш, воккха стратег вара иза, эскар леладарехь. Эскар кечдарехь, цул тӀаьхьа тӀом барехь, толам баккхарехь чӀогӀа кхетам болуш, инзаре тамашийна, тӀаккха и бохк дика бойзуш стаг вара иза. Къаьсттина бусулбачу нахана исламан цо бина хила болуш болу пайданашех ду хьуна, Делан Элча дӀаваьллачу хенахь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дуьххьара баьлла хила болуш болу, хьарбур-ридда олуш хила болуш болу эс тӀемехь, къаьсттина цо бина хила болуш болу пайда тӀех боккха бу. Цул тӀаьхьа тӀемаш беш, тӀемаш беш, ша валлалц тӀемаш бина цо. Тахана йолуш йолу Ирак, тахана йолуш йолу Шам олуш йолу мохк, Шам юкъа боху хьуна, Ливи юкъа йогӀу таханлена, тӀаккха Ливан юкъа йогӀу, тӀаккха Палестин юкъа йогӀу. Иштта мехкаш боккха мохк бу и Шам. И мохк эца Халидас хьалхаваьлла гӀазоташ деш, иштта мехкаш хьабаьхна. ТӀаккха оццула, тӀаккха доккха беркат даьлла цунах бусулба динан. И ву хьуна исторехь, даимана адамийн дахарехь чӀогӀа кӀеззиг болчарех ву иза, шен жима волуш дуьйна, ша валлалц, ша тӀемаш бечу хенахь, тӀемаш барах цкъа а дӀа а ца хедаш, я ша тӀемаш бечу хенахь цкъа а эша а ца вина къонах ву иза. Аллаху акбар, ма боккха бу иза, буй. خاض أكثر من 100 معركة. Иза буккха баккхий тӀемаш, кегий тӀемаш хьехош вара, баккхий тӀемашех 100 тӀом бина цо боху. ХӀоразза ша тӀом бечу хенахь дуьхьал бош болнаш дукха а болуш. Румех а, Ферисех а хила бош болчарна дуьхьал тӀемаш бина цо, 100-уза тӀом бина цо. Къаьсттина уггара цо баьхна хила болуш болу баккхий толамаш, шаьш тӀех кӀезиг долуш, шайна дуьхьал еш болу нах тӀех дукха а болуш, хила болуш болу гӀазоташех ду хьуна Аль-Ямама вал-Ярмук олуш хила долуш долу ши гӀазот а. Иза уьш Дала ма пурбалахь дуьйцур ду вай. لعب خالد بن الوليد دورا أساسيا في انتصار قريش في غزوة أحد قبل إسلامه. Ша бусалба дине вале хьалха цкъа а эшна вац иза. Ша ислам тӀедеанчул тӀаьхьа цкъа а эшна воцуш къонах вара элира кхо иза. Ухьуд гӀазот долчу хенахь, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхерчи кхуьйсуш хила болуш болнаш гу тӀе а баьхна, хӀо тӀера меттах ма довллашний, тхо толахь а, тхо эшахь а, ша шайн бакъо яллалц, ша охьадисса аллалц, хӀо лома тӀера шайн Ӏедаш санна меттахь Ӏийр ду шу, охьадуьссур дац шу аьлла омра дина. Уьш тӀаьхьа битина, тӀемаш беш, дуьххьара керста нах а эшийна вайчара. Делан Элчано асхьабаш эша а бина, уьш юха а бевдда, хӀорш царна тӀаьхьа а бевдда, цаьргара тарраш, цаьргара массо а хонца схьайоккхуш тӀаьхьа а бевлчи, оцу лома тӀехь болуш болу Делан Элчанна тӀера охьа ма дийссалашний, тхо эшахь, тхо толахь, хӀокху меттах довла бакъо яц шуна аьлла хила болуш болнаш. ТӀаккха царна юккъехь цхьаболчара аьлла: «КӀентий, вайнаш тоьлла хӀинца хьала охьа дӀалаьхкина буьгуш бу керста нах. Вай охьа а дисина, вай хонца нахьо еза вай, вай тоьлла, вай охьадуьсса», аьлла. Цхьаболчара аьлла: «ХӀан-хӀа, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вай толахь а, вай эшахь а, хӀокху лома тӀера вай охьа ма дисса», аьлла. Аьлла, уьш цхьаберш тӀаьхьа севцина, цхьа кӀеззиг берш. ДукхагӀа берш баха а бахана охьабиссина, уьш охьабиссар бахьана долуш, Халид оцу хьоле хьоьжуш Ӏаш ву тӀаккха. Халидан 200 говрий царний конница ю цуьнан. ТӀаккха цо хьажа, хӀан, хӀорш дукха берш охьабиссина, хӀокхарна хӀинца шен хӀун дан деза хаьа аьлла, цо тӀехьа тӀе а вахана, тӀаьхьа висина хила волуш 13-14, тӀаккха лучник а, уьш байа а бойуш, юха бусалба нахана букъаш тӀехьа гӀолла, говраш царний, юха бусалба нах эшийна цо. Ша керста волчу хенахь, тӀаккха иштта и керста нахе толам баккхийтинарг ву иза. Оцу хенахь керста а вара иза, цаьрца царна а вара иза. Иштта Хандакъ олуш хила долчу гӀазотехь а, оцу хенахь Абу Суфьянара царний, цара тобанаш, ерг тобанаш гулйина, тӀаккха дин дуьхьал болуш болу массо а тайпанашкара нах хьа а гулбина, Абу Суфьянара онда эскар вовшахтоьхна, оцу Мадинат гонах хьа а баьхкина, цуьнан осада а йина лаьттина уьш, оцу юкъахь нисвелла иза, делахь цигахь тӀемаш ца хилла, АллахӀ Дала цхьа мохк баийтина, цхьа кхерам баийтина, цул тӀаьхьа иштта, тӀаккха дӀабахана уьш. Цул тӀаьхьа Хьудайбия олуш хила долуш долу шо дӀадаьллачул тӀаьхьа, ялалгӀа шо, хӀижрат динчул тӀаьхьа, ялалгӀа шарахь пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Маккахь болуш болу эланаш царний машар бира, Ӏумрат дан ваханчу хенахь, хӀокху шара а чу ца витчи, цаьрца барт бина-кх цо. Юха шара шаьш хьоьга Ӏумрат а дойтур ду, кхаа денна шаьш Макки чуьра ара а девр ду, хьуна цхьа а новкъарло йийр яц аьлла, иштта и барт бина цара, 10 шарахь вовшах тӀом бийр бац аьлла барт бина цара. Оцу хенахь, и дӀадаьллачул тӀаьхьа, и Халида ислам тӀеэцна цо. И цо бусалба дин тӀеэцар чӀогӀа хаза дийцар ду, цунах лаьцна, иншааллахӀ, АллахӀ Дала вайн пурбалахь дуьйцур ду вай. وشارك في غزوة مؤتة وفتح مكة. Цул тӀаьхьа Муъта олуш хила долчу гӀазотехь а, ша ислам тӀеэцначул тӀаьхьа, юха Макка хьайоккхучу хенахь, гуттар хьалха а ваьлла, тӀаккха гӀазотехь хилла и цигахь. Цул тӀаьхьа, Делан Элча дӀаваьллачул тӀаьхьа, тӀемаш беш, тӀемаш беш, тӀаккха Ирак хьаяьккхина, инзаре дукха тӀемаш бина цара, цул тӀаьхьа Шам хьаяьккхина бовлуш боккхуш хилла уьш. Ӏумар бин Хаттаб халифа волу замангахь. Ойла еш, оцу хенахь гӀазоташ деш дӀавогӀуш ву иза. Цо хьабаьккхина болуш болу мехкаш инзаре баккхий мехкаш бу уьш. Нахана нехан ойла Ӏумара чӀогӀа хьекъал долуш стаг хилла иза. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, лаьа аьлла ма дац Ӏумарина, шел тӀаьхьа пайхамар хила волуш хилчи, Хаттабан кӀант Ӏумар пайхамар хир вара лаьа аьлла ма дац. Хьекъал долуш волу дела. И Делан цӀена лай волу дела олуш ма хиллий цо. Аса Ӏумарца даккха ойла еш хилла нехан, даим массо а нехан кхетамаш, хӀуманна чӀогӀа сема хилла иза, чӀогӀа халифа хилла ву иза. И толам а Халидца боккхуш санна нехан ойланаш хила йолаелла. Толам Халидца боккхуш, толам луш верг АллахӀ ма вай. Толам луш верг АллахӀ ву. Эцу тӀе дӀа а бевлла, и толам боккхуш верг Халид ву бохуш хила йолуш йолу ойланаш нехан кхеста юьйлаелчи, Ӏумар ибн Хаттабас и Шам хьайоккхуш цигахь гӀазоташкахь а волуш, эскар хьалхаваьлла, уггар коьрта эскархо волу, полковой командир волуш волу, вахьа а ваьхьа, рядовой чу ваьккхина иза. Тахана иштта волуш волниг ша юхаваьккхичи, цунна схьахетара, юха дуьхьал а ваьлла, летта лийр вара-кх. А Халиде аьлла-кх цуьнан гонахьа болчара: «Вайн хьо моккхул инзаре даккхий гӀазоташ деш, и керстан охьа-охьуш хьан вогӀуш волу, хьо дӀа ма ваьккхи хьо», аьллачу хенахь. Иза Халиде Делан дуьхьа лелар, и цо деш хила долуш долу гӀазот шо исламан дуьхьа хилар гучудаьлла-кх, цо аьлла хила долуш долу масийтта долу дешахь. Аса Халидас аьлла-кх: «Валлахи, — аьлла-кх цо, — вай Дело шен эмир зуда хӀоттийчи, Ӏумар бин Хаттаб, шен эмир зуда хӀоттийчи, цунна тӀаьхьа а хӀоьттина гӀазот дийр долуш ма ву ша». Ӏумар ша хӀунда дӀаваьккхина хааш хилла цунна. Иштта чӀогӀа Делан дуьхьа лелаш, хӀара ислам дукха дезаш, цул тӀаьхьа баккхий тӀемаш бина цо, инзаре чӀогӀа къа а хьегна цо. Цул тӀаьхьа и Шамца хьаяьккхинчул тӀаьхьа Хамс олуш, Хомс олуш вай массарна йовзуш и город, Хьимс олу цунна Ӏарбийн маттахь, оцу городехь цигахь иштта оцу шахьарехь виса а висина иза, диъ шарахь ваьхна иза, тӀаккха меттехь дӀа а кхелхина, эццахь дӀавоьллина, тахана дӀавоьллина шен меттиг а йовзуш, тӀаккха дӀавоьллина ву иза. АллахӀ реза хуьлийла цунна. Делан Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, гергарлонашех ву и Халид. Делан Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ворхӀалгӀа да эр ду-кх цунах, Муррат ву, КаӀбан кӀант. Эццигехь да цхьаьна хуьлуш ву цаьршинна. ДайзаӀа меттехь цхьаьна кхийчу цаьршинна. Халид, Валидан кӀант Халид, МугӀират, Ӏабдуллах, Ӏамр, Махзум, Якъзат, Муррат аьлла, иштта хьалабахна цуьнан дай. А Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан дай Ӏабдуллах, Ӏабдулмутталиб, ХӀашим, Ӏабдуманаф, Къусай, Килаб, Муррат. Эцу Мурратан итт хьала ма баьхкинехь, цхьана цӀийх вахьа вогӀуш ву и ши. Делан Элчан цӀийх ву иза, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Дуьнен чу маца ваьлла те иза аьлча? ХӀа, билггал хӀара хан ю шуна аьлла, и дуьнен чу ваьлла хан массо а, тӀаккха Ӏеламчу нехан, и тарих кегош болчеран барт хилла, цхьа шо дац цигахь билгалдина делахь а, дукхах болуш болу Ӏеламчу наха аьлла аьлла хьадалийна хӀокхахь, Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀижрат далале 25 шо хьалха дуьнен чу ваьлла иза аьлла. Делан Элчано хӀижрат далале 25 шо хьалха дуьнен чу ваьлла иза. Цхьаболу Ӏеламчу наха 26, 27 аьлла, иштта дукха цигахь. Тахана санна, хьо дуьнен чу ма ваьлла, хьуна кехат доккхуш бохам ма ца хилла церан цигахь. Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, муьлххачу шарахь дуьнен чу ваьлла, цхьана хӀуманна царна, цхьана хӀуманах, йо, хӀуманах таса а лой, и цхьамма дага а лоций, иштта билгалдоккхуш хилла. Цхьа Делан Элча фийла олучу шарахь дуьнен чу ваьлла, масалан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ТӀаккха Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен 40 шо кхаьччу хенахь, АллахӀ Дала цуьнга элчаналла а доссийна, цо ислам кхайкхо дӀадолийначу 12, 13 иштта шо хилла цуьнан. ТӀаккха цо цул тӀаьхьа, ислам тӀеэцначул тӀаьхьа, 32 далахь, 33 далахь, иштта хан йолуш хилла иза, жима стаг хилла иза. Хьовсийша, оцу Ухьуд гӀазотангахь шен 200 конница йолуш, оцу конници хьалхаваьлла, куьйгалхо а волуш, волчу замангахь мел хан йолуш хилла иза. Тахана вай хьалха даимана олуш ду иза, ша 30 шо кхаьччи, ша хӀинца цхьа жима ву моьтташ, цхьа цӀехк хӀумаш Ӏад ца дуьсу цхьа нах хуьлу вай. Даьсса хӀумаш, цхьа тегехь, борша тегехь ца догӀуш хила долуш долу хӀумаш Ӏад ца дуьтуш. И Ухьуд гӀазотангахь Делан Элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дуьхьал ваьлла тӀом бечун 28 шо хилла цунна. Цундела кегий болуш дуьйна шайн цхьа къонахалла йолуша, шайн цхьа майралла йолуша, иштта къонахой хилла уьш. Иза Халидан да мила ву аьлча, и МугӀират кӀант ву, МугӀират ву цуьнан да. Иза шен, тӀаккха некъе эр ду-кх цунах, шен нахах хьалхаваьлла эла а вара иза. أحد أشراف بطون العرب, Ӏарбойн тайпанаш, Ӏарбойн, тӀаккха нехан хьалхабевлла хила болуш болу тхьамданашех гӀараваьлла цхьа тхьамда а вара иза. كان فريدا في صفاته ونسبه وكرمه, ша саннарг вуй те аьлла, шен нахана юккъехь шен дика качествош йолуш, дика шен куц долуш, шен комаьрша хиларций а, шен бух цӀена хиларций а, тӀаккха дика стаг хиларций а, иштта вевзаш вара иза, цуьнан да. И вара хьуна шен нахана юккъехь а Ал-Вахьид аьлла ши цӀе йолуш вара хьуна иза. Ша цхьаъ верг, ша единственный верг, вайн юкъахь уггар диканиг верг олуш санна, иштта маьӀненгахь. И хӀунда олуш хиллера цунах аьлча, оцу къурайшиташа, оцу Маккахь болуш болчара, берриге а хьоладай буй, цара иза КаӀбана, хӀора шара кӀади хуьйцуш хьадогӀуш ду-кх хӀинца а да, хӀора сахьта, хӀора шара эца КаӀбана тӀера кӀади хуьйцуш ду-кх цара. Эцу замангахь дуьйна хьадогӀуш ду иза. Эцу хенахь Маккахь болуш болу шайн хьоладайша ахча вовшах тухий, цхьана шарахь цара массара а юкъахь кӀади орцуш хиллера, шолгӀа шарахь Валидаса шен ахчанах цхьа а юкъа а ца вогӀуш, ша цу тӀе кӀади тосуш хиллера. Цундела оццул и тӀех комаьрша волуш, и хиларна, тӀаккха гӀараваьлла лоруш лераме стаг хилла иза. Цуьнан нана Лубабат ю, Хьарисатан йоӀ, Хьарисан йоӀ ю иза. Иза а Делан Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, 17-гӀа да хьалавагарвечу хенахь, и меттехь Мудар, Низар кӀант Мудар аьлла тӀекхаьччу хенахь, эцу Халидин нана а Делан Элчан 17-гӀа да тӀекхаьччу хенахь, и меттехь цхьаьна кхеташ, иштта цхьана цӀийнах бу уьш. Халид ибн Валиди ялх ваша хилла, цхьаболчара исс хилла, цхьаберш жима болуш дӀакхелхинера бохуш дуьйцу. Царах шиъ Делан Элчан сахьаби а ву, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цул тӀаьхьа ийман а диллина, тӀаккха цул тӀаьхьа даккхий гӀазоташ деш инзаре чӀогӀа къахьегна, царах Ал-Валид ву, Хишам ву. АллахӀ реза хуьлийла царна массарна. Муха стаг вара те иза? Муха куц-кеп долуш вара те иза? ХӀун гӀиллакхаш долуш вара те иза Халид аьлча? И Халид вара хьуна, дегӀан ницкъ чӀогӀа болуш вара иза. ДегӀ, хӀума а шен ницкъ болуш онда стаг вара иза. فقد كان طويلا باغ يفوق المترين. 2 метр герга ваггала, оццул лекхий а волуш, онда дегӀ долуш, онда стаг вара иза. عريض المنكبين, белш шуьйра йолуш вара хьуна иза, واسع الصدر, шен накха онда болуш вара хьуна иза. Шен дегӀан меженаш тамме йолуш вара хьуна иза. يميل إلى البياض, Ӏаьржа хиларел а, кӀай хиларе баса, эцу агӀора, кӀай агӀо толийна, иштта кӀайо бос хьакхеташ волуш, لحيته كثة تملأ وجهه, цуьнан юьхь мох баьллачу хенахь, уьш эцу мохо дӀа а лукъуш, эцу кеппара юкъа маж йолуш вара иза. شديد الشبه بالفاروق عمر بن الخطاب. Хаттабан кӀант Ӏумар чӀогӀа цунах тера вара иза боху. Иза иштта доккха дегӀ долуш, онда стаг хилла иза. ТӀаккха букъ тӀехула хьаьжчу хенахь, Ӏумар, Халид, уьш цаьршимма муьлха ву ца хаьаш, оццул цхьатера вара уьш аьлла. Дуккха нах, тӀаккха и тӀехь галбовлара аьлла. Жима волуш хьалакхиар иза Халиди муха ду хьуна аьлча, Ӏарбойн Ӏадат хилла вайн Делан Элча вуьйцучу хенахь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вай цигахь дийцира, Ӏарбойн Ӏадат дара кегий шайн доьзалш шахьаршкара аренашка дӀабигийтар. Цигахь шайна сом делчхьана и бераш даккха а деш, уьш лардеш, шайна цунах сом доккхуш цхьа зударий хилла. ТӀаккха и цаьрга и бер дӀа а лой, эцу аренгахь кхиабайтара цара уьш, хӀунда аьлча аренгахь кхиийча, мотт цӀена хуьлуш хилла, бийца мотт говзалла, меттан говзалла. ТӀаккха могушаллина дика хуьлуш хилла, яккхий шахьаршкахь даимана цамгарший, тӀаккха дагарший, цхьацца эпидемиш хӀумаш хуьлуш хилла, амма догӀу шайн аренгахь, шайн бидуунаш шайн аренгахь Ӏаш болнаш, церан и цамгарш ца хилла, мотт а, меттан говзалла, тӀаккха иза чӀогӀа хилла церан. ТӀаккха цигахь 6-7 шо даккхуьйтуш хилла цара шайн доьзалхочуьнга, тӀаккха чӀогӀа могуша, кхидӀа могуша, иштта кхуьуш хилла-кх церан иза. И шайн Ӏадат ма-хиллара, хӀара а хӀокхун дас, нанас, уьш цхьа аренгахь Ӏаш хилла болуш болу цхьана тайпанашка дӀа а велла, цигахь, тӀаккха жима волуш дуьйна вакхаварций, цул тӀаьхьа 6 шо кхаччалц, 7 шо кхаччалц, цхьаболчохь 5 шо кхаччалц, иштта эцу аренгахь хьала а кхиъна иза, могуш хьала а кхиъна иза, меттан говзалла хаза йолуш хьала а кхиъна иза. Цул тӀаьхьа цуьнан да хьолада хиларх терра, аьтту болуш хиларх терра, цо говр хахка Ӏамийна цунна, цо тур тоха Ӏамийна цунна, иза инзаре чӀогӀа яккхий говзаллаш Ӏамийна, жима волуш дуьйна лета хаьаш, тӀаккха говрий тӀехь, тӀаккха лела хаьаш, тӀаккха тур лело хаьаш чӀогӀа, тӀаккха эцу балхе царна гуттар чӀогӀа гӀараваьлла-кх иза. وعرف من صغره بالشجاعة, ша жима волуш дуьйна, шен нахана юккъехь майра хиларца а чӀогӀа гӀараваьлла хилла иза. Ша дӀагӀоьртина хила йолуш йолу меттиг а оцунах юха ца валарца а гӀараваьлла вара иза. Цул тӀаьхьа ша воккха хиллачул тӀаьхьа цхьа а бох бан безаш боцуш, цхьа а къахьега дезаш доцуш, тӀаккха шен хьолан юккъехь шен аьтту хиларе терра, цуьнан ден аьтту чӀогӀа дукха даьхни долуш стаг хилла цуьнан да. Иза шен паргӀат а, тӀаккха вехаш хилла иза. И да дӀаваьллачул тӀаьхьа инзаре боккха бахам бисна цуьнан, инзаре боккха бахам бисна цуьнан. Делахь а, цуьнан дуьххьара бусалбачу нахах тасавалар Ухьуд-гӀазотангахь хилла, и меттехь цара царна ваха а вахана, тӀаккха и бох лела а лелла цуьнан карахула бахьана а хӀоьттина, бусалба нах эшадар куц хӀоьттина цигахь. АллахӀ Дала оцу Ухьудангахь бусалба нах эшабайтарехь доккха дарс делла оцу сахьабишна. Царна боккха хьехам белла. И хӀун хьехам бу хьуна аьлча, Делан элчанан омра ма дохадойла аша, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Делан элчанан омра аша дохадой, даимана иштта оьшур ду шу аьлла долу и хьехам белла АллахӀ Дала царна цигахь. Цул тӀаьхьа Делан элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла хила йолуш йолу меттиг, цуьнан дош цул тӀаьхьа дохош ца хилла оцу сахьабиш, и чӀогӀа оцу хӀуманах нийса кхета а кхетта уьш, шайна Дала шаьш эццахь эшадар бахьана довза а девзина царна. Бадр-гӀазотангахь Халид ара ца ваьлла хилла, делахь а, цуьнан ваша оцу хенахь ара а ваьлла, Валид, цул тӀаьхьа сахьаби хила волуш волу Валид, хӀетахь бусалбачу нехан кара а вахана, иштта хьал хӀоьттина хилла. И вара хьуна дегӀехь инзаре боккха ницкъ болуш вара иза. Цунах лаьцна дуьйцу, цо Муътат олуш хила долуш долу гӀазотангахь, цо и гӀазот деш исс тур кагйинера аьлла. Шен карахь долуш долу исс тур. Лете тугӀий и тур догӀош, кхиниг хьаоьций догӀош исс тур кагйинера цо аьлла. Ойла йина тахана тур эцу замангахь долуш долу тарраш, хӀинцалернаш цхьа простоймаш ма ю. Эцу замангахь хила долуш долу тарраш кагво адамегахь моццул ницкъ беза. Цул тӀаьхьа боху, цо Халида ша аьлла боху, эцу дийнахь исс тур кагделира шен, эцу гӀазотангахь, эцу кестнахь тӀедетташ. И тарраш кеглуш, кхин дан хӀума а ца хилла, Йемен-махкара цара лелош хила долуш долу таррашех и тур хьа а эцна, и тур каг ца луш чекхвелира ша эцу гӀазотангахь аьлла. И тур муха хилла? Эцу йеменский долуш долу тур, иза цхьа шуьйрий долуш тур хилла иза. И тӀаккха и каг ца луш, и дисира шегахь, цул хьалха исс тур кагйира ша аьлла. Иштта къонахой бу и Халидара, АллахӀ Дала пурба лахь, кхидӀа а цо ислам тӀеэцар дуьйцур ду вай, цунах масал эца а хьовсур ду вай. Вешан доьзалшна хӀара къонахой юха тӀаккха вай буьйцуш хила дезаш, хӀорш царна бовзийта безаш бу шуна, хӀунда аьлча хӀорш вай царна ца Ӏамабахь, тӀаккха хӀинца вай тӀаьхьа тӀебогӀучарах вай хьаьнгара масал оьцуьйтур ду цаьрга тхуна? Хьанах тарбан, цхьанах тарбан гӀерта ца деза, Делан элчанах тарло, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Оцу Делан элчано Ӏамийна хила болуш болу, шайн ийманах буьзна хила болуш болу асхьабашех тарло. Оцу асхьабаш шайга Ӏилма, кхетам дӀабелла хила болуш болу табиӀиншех тарло бохуш, уьш цхьанах тарбан безаш бу вай, цундела даимана къахьега деза, буьйсанна хаза хьайн доьзалца охьа а хиъна царна дийца, хьайна цхьа хӀума кечде. ХӀуъа дийций царна цхьа диканиг, цхьа беркатениг дийца хьажа веза сийлахь волчу АллахӀ Дала массо а диканехь садогӀийла вай. Цул тӀаьхьа вай